no, dall'altra parte a me lagga un pochino si fa il bomb stiamo proprio laggando il server no, comunque penso che questa non sia la parola giusta perchè tutto bloccato di conseguenza dobbiamo entrare in casa no così risaliamo no no, segui me il speed speed cazzo non è più ecco di qua di qua non credibile per come di portarvi in un piccolo cibo vieni, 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 vieni un chopper riludendo golem ah, sono sotto sei il golem jesus H io voglio eh, io magari quando andrò a persona ragazzi, dove cazzo siete? lo tiro su se mi chiede lo sto arrivando Vabbè vaffanculo, è il golpe Non sa che sto al labirinto figo Vabbè porca di cazzo Di cazzo di zombie non sti coglioni Eh vabbè Aiuto dentro il palco, se potete Tant'o quando l'ho avendo il giro Tant'o quando un peccino era per truffa Tanto che un peccino era per truffa nooo sono farsa è lì nel cimitero la testa ancora vivo è sti cazzittenti nooo nooo oh mio dio ho sentito la voce forse ed è velocizzata goddammit ho sentito la voce velocizzata del gioco non so chi era ho sentito a force aid usare il tuo primo kit luis zoe non può fare nooo jesus h christ oh mio dio me lo ricordi embellisce ah mica tanzi era un labirinto già zoe maic maic ma tu hai ancora i suoni di black ops? io l'ho rimesso adesso dopo un po' che ho detto eh sì mi sa di sì sì cazzo a te cazzo a te non vorrei che fa il giro che fa il giro lo vedete no è qua luiso luiso sbagliato strada no la la sta entrando le cordelle fammi la scudo fammi la scudo bastardo che culo è morto è morto beh dai invitiamola alle in gioco è una mappa ma già è vero non cambia non cambia cosa d'è che cosa l'attempo primo l'attempo è morto l'attempo è morto non ma che cazzo di scale sono Anto guardami Sì, ti sto guardando da un po' Sì, c'è uno smoker Smoker! Smoker! Anto! Anto l'ho visto Cazzo Bastardo Anto l'ho visto Guarda l'ho visto Sì, ci sono anche i zombie Certo, ho avuto la pipe Eh, ma non si vedevano neanche Ah, lol Eh, eh, eh Non credo sia Io prenderò la shotgun Le armi sono qui Ah, è vero, mi sono rimesso il mio vecchio M4 Figo C'è un po' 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 Eeeh, dove fai? Eeeh Dove lo smoker? Eeeh Eeeh Qua è qua Non vedo un cazzo Eh, forte di una beata sega aiuto che cazzo vuole sta p***a madre di merce serio? no no laser dove? dove? bravo Michael hai fatto un ottimo scoperto verrà ripagato quella via davvero volete ammazzare si deve levare dal cazzo madre di merce non è sempre in mente di coglioni eh vaffanculo ahahahah ahahahah Francis oh no ahahahah ahahahah questo è iniziato a mi ammo qui no way piccolo cieco io l'ho detto che era un labirinto ma qua ci sono zombie quindi non ci siamo ancora passati in teoria non c'è neanche sangue ma io l'ho detto ma non ci sono avuto pillole munizioni esplosive domenica tronco sono lì tra il c***o sei pronto per questo? dove è la p***a? là! no, non è lì c***o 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 no! fai il c***o Francis, buon lavoro tutto il caso, fai il c***o fai il c***o di me c***o, hanno fatto un grande pezzo da te è il c***o non c***o, sono destinati a rimanere qui dietro per sempre con il c***o tranquillo presto non ci farà più non, non! questo s***o, non è l'ultima tipo di modo possibile ahahahahah minchia quanta gente c'è qua sotto eh eh che sogliasi ahah ahah ahahah ahah ahahah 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 Certo, non c'è! Oh nooo! Il è parecchio il culo! Che tu bichi! Non, non, non! Che dietro bene! Ma perché sei che tu pari due giorni? Che tu pari due giorni? Ok, ma tu... ...sorti! non riesco a prendere quel cazzo di altri ma che cacchiamo? guardiamoci è sempre dritto vero? c'è una pipe l'avanzo charge non so dov'è marco prendi il ma sono infiniti ok oh andiamo a restare si dai magari la sefrum è qua dietro l'altra è bella allora andiamo qui eh non lo so dove vedo che sei vicino ormai tu credi? oh my god non questo... noi abbiamo fatto no friends dobbiamo ucciderlo Dann lascialo vivo ci puoi servire come scrum clef cioè ah sì ricordo questo ci sono passato dal come gordon freeman no siamo nella caverna di batman l'org Ii sono presti tanto per cambiare Puttana Ah ma è qua magari che dobbiamo andare Ah no da qua siamo scesi No di qua che dobbiamo andare Pillole Chi ne è che ne ha bisogno di blab Ah no la tanica Bisogna anche farla bruciare Ah beh è vero ciò che sperà Grazie Eh ma posso io Guarda Ah no Ah no